Record. Video. Nag-record. Anong video ka? Ayan. Yes. Oh, sige, you smile, you smile. Smile. Why do not put your hands? You Nagkamantika put lang. na. Here, sige. Eat. Sige, you eat. Ah! Puso. Oh, puso. You eat puso. Ah. Nadagan ng tao to. Wa pag dumog. Ang mga... Paman sila ng... Tanaw yung bata. Sige, kaon. Naglat yung kaama. Tumilag ang batang yagit dito. Kasama dito mga murag. Yummy, Mika. Ano? Kuha na din. Yung mga tao natin. Oh, you eat puso. Inuspidyan. Ari, anak kasi niya. Ay, sa mga kita may kuha din niya. May handa. You say hi to Daddy Lo. Puso, you eat rice. Eat rice. Ah! I-eat Sige, padana Mita. No, no, no. No. Ay. Nagpanto ka na. Tutulit. Gusto ng tao. Uy, yung posisyon. Lagi, may mapanilakaw. Lakaw. Babay pa. See, look, Mika, ate, ayun, oh. Up. Oh, drink water. Sige. Sige, drink. Sige. May video na nila. Ano na ning kamot. Okay. Okay, yakol ta. Drink some more. Here. Chance. Oh. Ningka mo to kaon eh. Sige. Lechon. Lechon. Why? What's the problem? No problem. Ito ka na. Ano na? Why? What happened? Spaghetti, ma'am. Ibutan na lang na dire, ma'am. Ano? You wave. Say hi. Say hi, Mita. Hi, Mita. Eat me. Hi, Daddy Lo. Hi, Uncle RC. Beautiful eyes, Beth. No more. Thanks. Hi, Mita. Aileen. Wala ko si Aileen. Hi, Daddy Lo. Okay, nanti ang menceritakan isa sih bilang ya. Hi, Uncle RC. Louder. Hi, Mamita. Hi. Hi, Daddy Lo. Daddy Lo. Hi, Uncle RC. Eat me lechon. What are you eating? Uy, yap ko. Lechon? Oh, eat. Uy, sama na. Dunggan? Dunggan. Diwat ka dali ni mo. Oh, yummy. Yum. Ang katok na daan sa Sabado? Sunday. There. Atong lechon. Yeah. There's the lechon. Mura, di ba? Ino mo dala ka mga oras sila. May ito aman dito. Oh! Ayan. Uy! Here's baby Ina. Finish eating. Say hi to Lola Winda. You wait. Oh, you wait. Baby.
Baby sleeping.